Bon bini na un temporada nobo di Pop-Up News. Check esaki, ami na 2016, na momento ku a transmití e promé Pop-Up News by Web TV. Entrante nos a drenta temporada 10 i a produsí kasi 150 edishon. Te awo, ami mes a hou solamente tres temporada. Ban bishitá esun ku tabata tei for di prinsipio. Wow, Asha, 10 temporada di Pop-Up News. Si, inkreibel, no? Si. Nos a produsí kasi 150 edishon ku asina hopi diferente tópiko, manera kon ta traha awa di bebe òf kiko ta energia renovabel òf pakiko mester usa awa konsientemente, pero tambe over di kambio klimátiko. Kiko tabata e motibu pa kuminsá ku Pop-Up News? Wèl, en realidat nos kier a duna un behind the scenes di web. Bo sa tin asina hopi ta sosodé na web, pero no tabatin hopi hende ku sa kiko realmente nos ta hasi. Pero entretanto nos ta sigui suministrá awa i energia sí tur dia di nobo. Pensa bo un ratu asina. Tur proseso di trabou naturalmente mester ta safe, mashinnan ta rekerí na mantenshon òf reparashon, i ke hubo di kòntròl di kalidat, atministrashon di kliente òf keda al tanto di tur inovashon den teknologia. Produkshon di awa i energia ta hopi mas kompliká ku nos ta kere. Mayoria di nos no ta para keto na esei òf nos ta hañ'é un materia muchu kompliká. P'esei nos a bini ku Pop-Up News, pa splika na un manera simpel i komprendibel kon nos ta produsí awa i energia i pakiko esaki ta importante. I despues di 10 temporada di Pop-Up News, boso no ta kla ainda? No way! Uh-uh. Ainda tin hopi ta sosodé. E último añanan tras di lomba, nos a wak un oumento enorme den demanda di awa i energia. Produkshon na un manera sostenibel ta bira mas i mas importante i kontinuamente nos ta en buska di teknologianan nobo. I esei hustamente ta e aspektonan leuk pa trata den Pop-Up News. Pues, tin tópikonan de sobra pa futuro. Esei ta sigur. E temporada aki atrobe nos ta bini ku hopi edishon di Pop-Up News. Bo por wak nos riba medionan sosial manera Facebook, Instagram i YouTube, pero tambe na televishon. Esaki ta temporada 10 di Pop-Up News. Keda pendiente pa e próksimo edishon. Te otro biaha!